Mejuah-juah man banta kerina, kekelengen kami ngawan perpulungen GBKP Japap Pekam Tading. Pengarapen kami lit kita kerina i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Mari si kelengi Tuhan, siorati ka Kata Dibata, ope si ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Kataken kami bujur man baNdu Tuhan, Kam si ngelamatken kami, Kam si ngkelengi kami, Kam si ngkelengi ingan kami tading. Terpuji kami bas kerina kebujurenNdu Bapa. Orati kami me kataNdu erkawiten ras bahan PJJ. Tuhan masu-masu, Tuhan ngajari kami. Erkiteken Yesus Kristus reh kami ertoto man Tuhan. Amin. Periode PJJ-nta tanggal 16 seh 22 Agustus 2026, bahanta tersurat i bas kitab Keluaran 6 ayat 2 seh 13. Ogeken kami man banta, bagenda katana. Dibata nuruh Musa. Ngerana Dibata man Musa nina, "Aku kap Tuhan. Aku enggo ncidahken bana man Abraham, man Isak, ras man Jakup, maka Aku me Dibata si erkuasa. Tapi la Kupetandaken diringKu man bana alu gelarKu si badia, Tuhan. Kubahan pe sada padan ras ia. I ja Kupadanken mereken taneh Kanaan man bana, nai ia enggo ringan i je bagi kalak pertandang. Genduari enggo Kubegi perenderkuh kalak Israel si enggo iperbudak kalak Mesir, janah enggo Kuinget padanKu ndube. Erkiteken si e turikenlah katangKu enda man kalak Israel. Aku kap Tuhan, Kuselamatken ateKu kam janah Kubebasken kam i bas perbudaken kalak Mesir nari. Kudadaken tanKu si megegeh nehken ukumen si mesangat man bana, janah Kuselamatken kam. Kujadiken kam jadi bangsaKu, janah Aku jadi Dibatandu. Itandaindu nge pagi maka Aku kap Tuhan Dibatandu, kenca Kubebasken kam i bas perbudaken i taneh Mesir nari. Kutaruhken ateKu kam ku taneh si enggo Kupadanken man Abraham, Isak ras Jakup, janah Kubereken enggo taneh e jadi sikerajangenndu. Aku kap Tuhan." Ituriken Musa si enda man bangsa Israel, tapi la ibegikenna ia, sebab enggo bene ukurna ibahan perbudaken si kejam e. E maka nina Tuhan man Musa, "Laweslah, kataken man raja Mesir, maka la banci la iberena bangsa Israel nadingken negeri e." Tapi nina Musa erjabap, "Bangsa Israel pe la nggit megiken aku, apai denga ka raja? Aku tuhu-tuhu kalak si la beluh ngerana." Jenari iperentahken Tuhan si Musa ras Harun nina, "Kataken man bangsa Israel ras man raja Mesir, maka enggo Kusuruh kam mbabai bangsa Israel ndarat i Mesir nari." Seh jenda pengogen Kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina si kelengi Tuhan. Temanta, Dibata kap pembebas, erkawiten ras hari ulang tahun Republik Indonesia ke-81. Merdeka. Tentu kata merdeka enda enggo 81 tahun bangsa Indonesia iakui sebagai bangsa si enggo merdeka, yang berdaulat. Si ngakuisa labo bangsa Indonesia saja, tapi seluruh dunia sudah mengakui 81 tahun kita merdeka. Terpuji Tuhan, sebab tek kita Tuhan engkelengi bangsa Indonesia, proklamasi kemerdekaan bangsa Indonesia atas seizin dan kuasa Tuhan. E me siaminken. Harus siaminken, aminna pe situasinta genduari, ya, melala ngataken sa langa merdeka, nah, tergantung uga kita ngejapken kemerdekaan si ibereken Dibata, terlebih-lebih uga kita mengisi dan mempertahankan kemerdekaan e. Akap kami lanai bo lit si atena kita lanai merdeka me bage, e maka uga kita ngisisa. Lanai mempertahanken ningen, kuakap bangsa-bangsa si deban lanai bo jajahna kita. Ai, jadi fokus bagaimana mengisi kemerdekaan. Si kelengi Tuhan, tentu ngerana kerna hari ulang tahun, kita mungkin lebih banyak berbicara soal perayaan-perayaan. Rusur kal lanai sibegi uga karya Dibata i bas proses perjuangan e, i bas proses mendapatkan kemerdekaan e. E maka euforia nari ngenca lit. Mejile erban perlombaan, erban sayembara, tetapi ateta ku depanna lebih sering lagi menceritakan uga kin situhuna karya Tuhan njaga bangsa enda, uga kin situhuna keleng ate Tuhan engkelengi bangsa enda, seh maka melala pe perbeben, tantangan internal eksternal, tapi bangsa enda tetap menjadi tempat yang nyaman seh bas paksa genduari enda. Amina pe melala warga negaranta ya memilih untuk bekerja di luar negeri. Itu soal pilihan. Tetapi seh genduari kita patut bersyukur kita ilahirken Dibata sebagai warga negara Indonesia. Sebab tek kita keleng denga, janah keleng kal tetap ate Dibata man bangsa ras negaranta enda. Menarik kal adi sibaca ndai kitab Keluaran 6 ayat 2 seh 13. Karakter Dibata tetap konsisten, nuduhken bahwa Ia la lupa padanNa, nuduhken bahwa Ia tetap engkelengi bangsana, Ia tetap megiken sora serko nderkuh erkiteken perbeben si ialami bangsa Israel si kelengina. Ketegasen Dibata pe teridah. IperentahkenNa Musa, iperentahkenNa bangsa Israel, bahkan iperentahkenNa Raja Mesir erkelangken nabina. Enda merupaken karakter si konsisten. Lain si karakter bangsa Israel pe mungkin menggambarken keresahenta bas paksa genduari, hopeless, bene pengarapen. Pengarapen bene banci erkiteken tekanen-tekanen, intimidasi-intimidasi, perbeben-perbeben si la erngadi-ngadi. Adi istilah genduari, terstruktur dan masif nina. Mungkin beluhen kam si megi-megi nuriken kerna terstruktur dan masif enda. Tapi bage me kin atena si kelengi Tuhan. Bene pengarapen erkiteken bage lalap. Bene semangat. Lit pe kalak ngatakenca semangat, bangkit nina. Lanai ia tek erkiteken perbeben-perbeben si la erngadi-ngadi si ialokenna, baik dari orang yang sama, dari kalangan yang sama, ataupun dari orang ataupun kalangan yang berbeda. Enda mungkin menggambarken perbebenta bas paksa genduari enda. Janah ulihna si kelengi Tuhan, kalak si enggo bene pengarapenna, la saja lemas, la saja patah semangat, tapi dungna memberontak dengan versi yang berbeda. Lanai begikenna pimpinenna. Enda teridah. Lanai begikenna kai nina Musa, padahal kai si ibelasken Musa e rehna bas Dibata nari. E maka kai nina Musa man Tuhan? "Suruhndu aku, Tuhan," bage me kira-kira adi siterjemahken dengan bahasa yang berbeda. "Suruhndu aku ngerana man raja Mesir si memperbudak bangsandu." Ja nge begikenna? Adi bangsa Israel sendiri pe la nggit megiken aku, nina i bas ayat 9. Erkiteken bene ukurna. Aku la beluh ngerana. Aku kalak si kitik. Enda pe tentuna bukan kegentaran, tetapi sebuah kesadaran diri. Kesadaran diri bahwa seorang pemimpin sangana kal ibegiken rakyatna, ia la nalahken ise pe, tetapi justru dia sadar diri, mpeteruk dirina. "Aku tuhu-tuhu kalak si la beluh ngerana," nina i bas ayat 12. Tentu i jenda Tuhan bertindak. Setiap kali suruh-suruhen Tuhan merendahkan diri di hadapan Tuhan itu sendiri, justru i je icidahken Tuhan la terbatas kuasana i bas diri suruh-suruhenna. E maka iperentahkenna mulihi Musa ras Harun, "Kataken man bangsa Israel ras man bangsa Mesir, maka enggo suruh kam babai bangsa Israel ndarat i negeri Mesir nari." Si kelengi Tuhan, di posisi si apai nge kita? Apakah di posisi seperti bangsa Israel, si enggo bene pengarapen, erkiteken perbeben-perbeben, lanai tek nandangi pemimpin? Atau seperti Musa, seorang pemimpin yang selalu menyadari dirinya, dia bukan apa-apa. Tapi justru i je ketaatenna man Dibata tetap teridah. So idalankenna kai si perentahken Dibata man bana. Akap kami i bas bahan PJJ si ertemaken Dibata Kap Pembebas, erkawiten ras hari ulang tahun Republik Indonesia. Turahlah semangatta si mbaru mengisi kemerdekaan enda alu suara-suara kenabian, suara kebenaran, suara keadilan dan kejujuran si rehna bas Dibata nari. Ya, mungkin kita genduari enggo hilang pengarapen. Apakah soal Indonesia emas? Apakah soal ras si deban-si debanna? Tapi tek kita, Dibata mperdiateken kita. Dibata mperdiateken perbebenNa. Adi si perdiateken, i bas ayat 5, "Genduari enggo Kubegi pernderkuh kalak Israel si enggo iperbudak kalak Mesir, janah enggo Kuinget padanKu ndube." Kata nderkuh enda, adi kami mengimani, dia tidak nyaman dengan situasi yang terjadi. Nah, kita uga, apakah kita cuek saja? Ah, enggo me. Gua kari uga. Apakah kita mengisi kemerdekaan ini dengan diam pasif, melihat penyakit-penyakit sosial masyarakat, judi, peredaran obat-obat terlarang, korupsi, nepotisme, ras si debanna? Ntah lanai bo kita nderkuh pe. Banci saja, erkiteken kai, langa lit kita si jadi korban. Tapi ate kami ngatakensa, nderkuhlah kita, bereaksilah kita ngenen pinakit-pinakit sosial si sangat luar biasa penyebaranna. Paling tidak mendoakan, paling tidak mendoakan. Selaku pemimpin-pemimpin, baik i daerah, i daerah pusat, bahkan i kuta-kuta, erkemalangenlah man Tuhan. Milikilah karakter Musa, si tetap ngandalken Tuhan i bas dahin si enggo ialokenna. Jadi akap kami si kelengi Tuhan, Dibatanta pasti megiken pernderkuh bangsana. Ola kita nyaman rikutken situasi si terjadi tengah-tengah inganta tading sekala-sekala. Dibata kap pembebas. Jadi teks enda mereken pengarapen si mbaru, maka ijagai Dibata denga bangsa ras negaranta enda, janah enda man turinken man kerina keluarganta bahwa Tuhan masih mengasihi dan selalu mengasihi bangsa ras negaranta enda. So gelgel pe berkarya nge Dibata i bas diri pejuang-pejuang negaranta enda guna ndatken kata merdeka e. Icidahken Dibata lalap karya pembebasenna man banta. Jadi mari si kelengi Tuhan, erpengendes kita, pertahanken persadanta i bas kinirbagenta me bage. Melala pilar-pilar negara enda si memang biakna biak mpersadaken i teruh keleng ate Tuhan. Tambah si tentuna tetap sitotoken pimpinen-pimpinenta, baik i pusat terus ku daerah-daerah, gelah ia pe tetap ndalanken kai si tersurat i bas undang-undang negara enda, terlebih-lebih takut akan Tuhan i bas ndalanken pengabdianna i tengah-tengah republik enda. Jadi mari sigargari uga kita genduari. Mudah-mudahen langa bene pengarapenta, janah la banci bene pe, sebab Dibata si jadi pembebas man banta. Resahlah akan segala sesuatu yang terjadi di tempat kita masing-masing. Kam berkarya i bas inganndu, aku berkarya bas inganku. Aku resah akan pinakit-pinakit sosial masyarakat i bas inganku tading, e maka kuban aksi. Aksi si tertanggungjawab. Sosialisasi, penyuluhen, mpersingeti generasi-generasi muda. Kam pe bage ka i daerahndu. Bage kita kerina, tentu Dibata ngidah kinitekenta si aktif, janah Ia pasti nampati kita guna njagai kebebasen si enggo iberekenNa ku tengah-tengah bangsa ras negaranta enda. Terpuji Tuhan, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, keleng ateNdu enggo ialoken kami arah kataNdu. I tengah perbeben, Tuhan tetap hadir, mpepaguhi kiniteken dingen mpeturah pengarapen si mbaru nandangi kami. Keleng ate kami nandangi bangsa ras negara enda, sebab Dibata engkelengi kami, Dibata engkelengi bangsa ras negara kami enda. Ajari kami, Tuhan, mengisi kemerdekaan enda alu kebenaren si rehna bas Tuhan nari. Terpuji Kam, Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, ersembah kami man Tuhan. Amin.